Mana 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 mana. Wena wena mana bera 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 bera. Bera. Selihlakaniphile lini? Ungwara kuita sei futi? Selihlakaniphile lini? Kutoita sei? Umuntu lo izolo usuke esithi uya ku all night prayer. Ngathi bengiyo-all night prayer. Ubuya ngakwena. Bengiyo-all night prayer. Ubuya ngakwena. Ah, Ngiyakukwatula mina. Bera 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 sikhulume. Selikwazi ukundlakaniphela. Ngithunywa ngabadala. Usukwazi ukulala nomna wami engekho endlini. Shama, mwana wenyu akabva achiita kuenda uko. Hanti akaita kuenda kuchechi. Sona yi all night prayer yakhona yini? Uthe Ini ndiri chechereni panapa uri kuuya naye panapa. Ngithunywe ngabadala, angisengumfazi wakho lo. Usuzamthatha ke. Mukadzi wangu kuita sei kunewe? Usuzamthatha. Sekwazi uqambela mina ubhuti wakhe amanga. Akanyepa kuita sei? Akanyepa kuti chii? Uthe uye ku all night prayer. Eh, zvakaenda ku all night prayer. Saka panapa mai. Wena nguwe yini all night prayer yakhona? Shama, iwe wauzwa nani kuti angari panapa? Ngithunywe ngabadala, singumfazi wakho lo. Ayo, iwe wauzwa nani kuti angari panapa? Iwe Shama, ndiwe kufamba uchitaura wangu wakarara neni panapa. Ndakarara newe. Nasi indoda yakho. Hamba kuyo, hamba kuyo, hamba kuyo. Shama, iwe takawirana kuti uchataura kunorara ku all night prayer. Wakuwaudza futi wanga uri panapa. Mhlawumbe sekwazi anti bamtshelile. Saka pamaya naye pana muda kuti aite sei? Ngithunywe ngabadala, hanti Eh. ngumfazi wakho. Sungamthatha. Alright, Sungamthatha. it's okay. Chipinda mumba alright. Usungixothile. Eh, chipinda mumba. Kodwa sathi uhamba njani lapho? Uhamba njani? Ufuna ukuthathela usisi wami? Iwe Shama, hausi waya naye here munhu? Awukhiphanga lutho, usufuna ukuthatha usisi wami? Ai, iwe Shama, hausiri waya naye. Hayi, ndoda, Ndamboya kumba kwenyu khipha ndikaenda esinane ke, ndikandinwa khipha musoro. esinane, khipha esinane. Esinane zvekuita sei? Esinane, usuthetha usisi Zvomba wami. zvakanaka tsano.